Uburongozi bw'umugambwe CNDD FDD ku rwego rw'intara ya Ngozi bwatunganije kuri uyu wa kane amasengesho mu ntumbero yo gushimira Imana ku vyo iba yarakoze mu ndwi irangiye, eka no kuyiragiza mu ndwi ikurikira. Ijambo ry'umutwe ry'ayo masengesho riboneka mu gitabo canditswe n'uwavugishwa n'Imana Nehemiya mu gice ca kabiri ku murongo wa 20. Hakavuga inkuru z'Abisirayeli igihe batwagwa nk'inyagano, maze uwitwa Nehemiya abwirwa inkuru z'iwabo yuko igisagara cabaye umusaka, yigira inama zo gusubira kucubaka. Uwatanze inyigisho, Apôtre Pascal Irandagiye, akaba yibukije ko ishengero rya kino gihe rikeneye kwegera Imana cyane, kuko ariyo ituma isezerano rishika. Aha uwo mwigisha akibutsa yuko Uburundi bwubakiye ku masezerano atari make amaze guhishurwa n'abakozi b'Imana batandukanye, baba abanyamahanga canke Abarundi. Yamara ngo iyo umuntu agize imigabo yo kubaka, ibimuca intege ntibibura, nk'uko vyagendeye uwo Nehemiya. Akavuga abagabo batatu, Sanibalati, Tobiya na Geshemu, baca intege Nehemiya ko umugambi wo kusubira kubaka igisagara udakunda. Apôtre Irandagiye akavuga ariko yuko abasa nk'abo bisaba kubima amatwi. Kubw'uwo mwigisha ngo igikenewe ni ukwizera Imana gusa, kuko ariyo ituma bikunda, akaba ari nayo ifise urufunguruzo. Niwishimira Uhoraho, akaba ari we uzi ko ari ntango n'iherezo mu buzima bwawe, umwansi ntashobora kugutera ubwoba, ntibikunda. Arakora aragera. Tobiya, Sanibalati, ababongo barabondotse ku rwego rwo hejuru. Aho uja niho usangayo, uva ngaho utangwa kuja nk'ikarusi urasanga mbega mugabo wari gukora iki nawe we nawe ndakugize iki? Uhoraho Imana Data niwe azotuma bikunda. Igihugu cyacu, amasezerano gifise, ni Imana Data izotuma bikunda. Ibi rero biri mu mabanga amwe akomeye. Senga Imana Data ngo rikomezwe, rikomezwe kandi rikomezwe, kandi en plus y'uyu munsi gusa, tugende no muhira tubikore. Kubera iki? Aka ni akantu kaba kagaragaye yuko turi hamwe dusenge, ariko niwagera no muhira uhamagara Imana. Turi hamwe biroroha, turi hamwe birashoboka, ariko nubwo ngera muhira, nubwo ugera muhira, fata iki umwanya wo gusenga. Nayo umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Ngozi, Jules Aristide Ndatimana, afashe ijambo yaboneyeho gushimira abitavye ayo masengesho, acashimira kandi uwigishije, ahavuga ko ari ijambo rije mu gihe caryo, mu gihe abantu batari bake usanga bafise ibibahanze, ngo amajambo nk'ayo rero agaheza akabubaka. Abitavye ayo masengesho, umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Ngozi akaba yabasavye guteramira ayo masezerano biciye mu gisabisho. Turaremye kuri iri jambo ry'Imana, kuko Imana mu ijuru niyo izotuma bikunda. Tureme ko byose bizogenda neza. Ndakengurukiye rero cyane umukozi w'Imana yadusangije iryo jambo ry'Imana, nkengurukira mwebwe mwese mwaje kugira ngo turisangire. Ndabasaba ko inyigisho tukuye ngaha tuza kuzigendera kandi tuza kuzisabikanya n'abandi. Na cyane cyane yagarutse cyane kutubwira ko igihugu cyacu cy'u Burundi turi mu masezerano, turi mu masezerano, kandi icyo gituma mubona naho twaba twabitanguye tutabitahura, burya duteramiye amasezerano. Dutegereza kuguma duteramira amasezerano mu gihugu cyacu cy'u Burundi nk'uko yabivuze, kugira ngo azashike twebwe nyine tuyabone. Ntituyateramire kugira ngo azobone abandi, ahubwo tuyateramire kugira ngo ayo masezerano no kuri twebwe tuze tuyabone, kuko Imana yasezeraniye igihugu cyacu byinshi cyane. Dukomeze rero guterama nk'uko yabitoje umukozi w'Imana. Tuvuye ngaha, naho twoshika mu miryango ndetse no ku buzi bwacu bwa misi yose, tuze turibuka guterama mu bisabisho kugira ngo tugume duhamagara Imana, kuko byose biva mu kiganza cyayo. Ico gisabisho kikaba cari kiremesheje kandi n'imigwi itandukanye y'abaririmbyi, baba abo mu mashengero y'abaporoti n'ayo muri Katolika.